Ai Taata nitukusiima habw'ekiro kya hati, nitukusiima habw'oburungi bwawe, nitukusiima habw'ekisembo eky'obwomeezi, nitukusiima habw'embabazi zaawe Mukama w'abakama. Leka ibara lyawe linyumizibwe lihebwe ekitiinisa. Otukoliire ebirungi nitukusiima Mukama w'abakama. Nitukusiima habwokuba totulekere kubura. Nitukusiima Mukama habwokuba totufubiire nk'oku eby'okusiisa byaitu bibaire, baitu otuhaire embabazi zaawe. Otuhaire esagama yaawe Yesu kutwogya n'okutufoora ab'obugabe, kutwihaho eby'okusiisa byona. Nitukusiima Mukama habw'okutuha embabazi. Nitukusiima Mukama habw'okutuha obugabe. Nitukusiima Mukama habw'okutusinguza. Ekiro kya hati Mukama nitukusiima habw'omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera. Baibuli n'egamba omuhimbo gwa Ruhanga nugwo amaani gaitu. Ekiro kya hati Mukama nitukusiima habwokuba omuhimbo gwawe ngwijura obwomeezi bwaitu. Mukama ninkusiima habwa buli omu weena owakusaba ekiro kya hati. Ninyikiriza Mukama obwakusaba, obwakweta omuhimbo gwa Mukama omu bwomeezi bwe. Esaaha enu omuhimbo gwawe ngwijura omu bwomeezi bwe omu ibara lya Yesu habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera. Mukama ninkusiima habw'omuhimbo gwawe. Mukama ninkusiima habw'omuhimbo gwawe. Omuhimbo gwawe gwihaho obujune. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera gutuha amaani. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera gutufoora bahyaka. Ekiro kya hati leka omuhimbo gwawe gusirimuke omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Ekiro kya hati leka omuhimbo gwawe gweyoleke omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. O tuhe omuhimbo gwawe omwomeezi. Tuhe omuhimbo gwawe Ruhanga omwomeezi. Tuhe omuhimbo gwawe ai Mwoyo Arukwera. Ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Ebibaire biresere obujune omu bwomeezi bwaitu nibisingurwa habw'esagama ya Yesu. Ebibaire biresere okutuntura omu bwomeezi bwaitu nibisingurwa habw'esagama ya Yesu. Omuhimbo gwa Mukama gutwijwire. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera gwijwire obwomeezi bwange. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera gwijwire ab'eka y'owaitu. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera gwijwire emirimo y'engaro zange. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera gwijwire byona ebinkukora omu ibara lya Yesu. Omutima gwange tigutuntwire, omutima gwange tigubihiirwe, omutima gwange tigwine kusarwa, omutima gwange tigwine butaganyira, habwokuba omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera nigubingamu obutaganyira bwona omu bwomeezi bwange. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera nigubingamu okusarwa kwona omu bwomeezi bwange. Omuhimbo gw'Omwoyo Arukwera nigubingamu okutuntura kwona omu bwomeezi bwange. Webale ai Yesu ekiro kyati. Webale Omwoyo Arukwera. Ijura obwomeezi bwange ekiro kyati, oleete omuhimbo gwawe, ai Mukama, oleete okusemererwa nambere habaireho okubiihirwa, oleete obusinge nambere habaireho okwetuntura. Ai Yesu, ntukusiima habw'omuhimbo gwawe. Omu ibara lya Yesu Kristo, nindagura omuhimbo, omuhimbo gwa Ruhanga ow'amaani, nugwija omu bwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Nugumpa amaani okukora ebihyaka omu ibara lya Yesu. Nugumpa amaani okweyongerayo omu rugendo rwange omu ibara lya Yesu. Nambere mbaire nsobiirwe, ndemeriirwe kugenda mu maiso, omuhimbo gwa Mukama nigunyimukya. Omuhimbo gwa Mukama nigunyimukya. Omuhimbo gwa Mukama nigumpa amaani okurubata mu maani n'obumanzi. Ai Yesu ninkusiima habw'omuhimbo gwawe. Omuhimbo gwawe nugwo maani gange. Omuhimbo gwa Mukama nugwo maani gange. Omuhimbo gwa Mukama nukwo kusemererwa kwange. Webale ai Yesu. Webale Omwoyo Arukwera. Webale habw'embabazi zaawe ekiro kyati. Nyine omuhimbo omu kubaho kwawe. Nyine omuhimbo omu kubaho kwawe. Ai Mukama, ninkusiima habwokuba omuhimbo gwawe tigujja kundugaho. Ninkusiima Mukama habwokuba okusemererwa tigujja kundugaho. Ninkusiima Mukama habwokuba munyikara zoona nsemeriirwe omu ibara lya Yesu. Omu nyikara zoona ninkira abasinguzi omu ibara lya Yesu. Omu nyikara zoona ndi w'amaani mu ibara lya Yesu. Omu nyikara zoona ningenda mu maiso tinkugaruka nyuma omu ibara lya Yesu. Omu nyikara zoona ningenda haiguru tinkugwa hansi omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama w'abakama habwokuba ekigambo kyawe nikikira obwomeezi bwange omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama w'abakama habwokuba omurro gwawe gunyetoroire omu ibara lya Yesu Kristo. Byona ebibaire bitegekere kuleta kuleta. Obutandwa omu bwomeezi bwange ekiro kyati nibiraranga habw'amaani ag'Omwoyo Arukwera, habw'esagama ya Yesu, byona ebibaire byetegekere kuleeta ebizibu na butandwa n'okufeerwa mu bwomeezi bwange ekiro kyati nibiraranga habw'esagama ya Yesu, ekiro kyati nibiraranga habw'esagama ya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa agabaire gatumire kuleeta ebizibu omu bwomeezi bwange nigararanga habw'esagama ya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa agabaire gatumirwe kurumba ab'eka y'owaitu, kurumba ab'eka yange, kurumba abantu bange, ekiro kyati esagama Yesu negasingura, nigararanga habw'amaani ag'esagama Yesu. Webale Mukama w'abakama, habwokuba amaani gawe nigo amaani gawe gali omuli nyowe, nigakora eby'amaani omu ibara lya Yesu. Ebibaire byesibire nibisumururwa ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba ompaire amaani okukukugiza. Ninkusiima Mukama habwokuba ompaire amaani okunyumiza ibara lyawe. Webale ai Yesu, webale Mukama wange. Mpairwe omugisa omu kutaahamu, mpairwe omugisa omu kuturukamu, mpairwe omugisa omu misiri yange, mpairwe omugisa omu rubuga, mpairwe omugisa mu biibo byange, mpairwe omugisa mu byona ebinkukora omu ibara lya Yesu. Haleluya! Webale Mukama habwokuha omugisa emikono yange. Byona ebi ndakora mbikurakurana, byona ebi ndakwataho mbikurakurana, byona ebi ndabaza nibihikirra ebirungi. Webale Mukama w'abakama, habwokuba osalizeemu buli mukyeno gwona, habwokuba osemiize obwomeezi bwange. Ninkusiima, ninkukugiza. Ompaire omugisa Mukama w'abakama. Binu byona ninsiima, nindaha omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.